Bonan matenon. Hodiaŭ ni vidos kelkajn gravajn paŝojn de la historio, de la prahistorio de informadiko, iusence dum la Eŭropa mezepoko. La grava jaro, hodiaŭ la unua grava jaro estas 1802. En tiu jaro estis publikigita il libro di Abaco, Liberabaci, nella latina, de Fibonacci. Fibonacci significa figlio di Bonaccio, Ius Bonacci, cioè a tempo di chi è stato a tempo la famiglia nomo estis sul foglio significa figlio di capatro, esempio anche Orlando Alighieri, anche capatro Alighieri non mingis Alighiero, e lui è stato genitivo, e do multai di talai familiai nomo e finisce per lì, per tio, se io ne esso che investica il curso. La grava fero è che lì estis il piso, piso, urbo e Toscanuio, che il protio ogni anno trova la nomo Leonardo Pisano, Pisano, che significa che viene il piso, esatto che è in Esperanto. Do, più tempo Piso estis mara respubblico, sen dependa stato, di urbo, cai oni subtenis la economia cefe per commerciato. Nel Mediterraneo, una la orienta parte del Mediterraneo principe. Cai di Piso oni povis porti la varoin nella tutta nord Europa. Cai, giusto e protio, ogni deva spari muta il calculo in primo. Cai, la patro di Leonardo Pisano, estis giusto e commerzisto. Cai, chi non fare sti? To. Onizias, ti utempe, che la play buona matematicisto e si sarà voi. Cai, protio motivo, li sendis la filon fari grande viaggio nella Islama Ilando e lerni la matematica della Islam e l'Ando che venas de Cimuio tra Barato che chi è lì vidas chiero cari lì lerni stivo matematico tamen mi anche trovo stivo nova che non vidas Fibonacci nombro e a Fibonacci serio, tio è stata sia per le grava e trovo in matematico, lì trovi stione riguardante la cunicloi, la tia nomata problema della cunicloi. Vi sia che cunicloi genera sfido in tre rapide, e lì vuole scalculi chi un da cunicloi paro povas generi un monato un po' talia, tutte astratte supposante che con i due ne mortas. E dove vi havas? Con noi vi havas patro. Oggi ti ho la nuova paro. Cai, la mia paro. Poste se vi adizias 1 plus 1 estas 2. 1 più 2 estas 3, 2 più 3 estas 3, 3 più 3 8, e vi povas
Se infine ieri l'aula natura in ombro, giù. Ti vuoi svegliare grava troppo? C'ha la rilato in CTU Romero e troverla se la natura è molto parto, esempio in spirale. Forme che ti uccidi, che li trova in galassie, li trova in animali, li trova fresca o cibo, cie, nella natura, e può essere presente per più a posto. Anche con atas della greco, che è ora proporzio. Per esempio in parte nono, ogni questione, che è la stessa serie. Se ogni nessis, la greco in nessis, di un char, greco è così sono geometrion. E ti ho stessa algebra. Ti ho stessa algebra, maniero, rappresenti la faccia. Ti ho stessa geometria. Mi tui mi das nu. E ti ho stessa già interesse. Cioè, chi è maniera di povas? Rappresenti la serie, on? Tio che può spari per due recursio. Tio si grava un certo. Recursio è stato fatto che vi hava qualche in stupoi o qualche in pace nel mio algoritmo che vi può essere indica e riprendi la regolo. Siamo qui l'abstracta macchina che vi lasca e ripara a ferro. Cioè la formula per Dio e Dio funziona mi dirà funziona non sed più tempo ancora non esiste la nome funziona no, io mentre troigas cioè mi devo clarigi Dio nel moderno termino lì devintus clarigi in multa e gortoi nella tutta libro di mago cioè lì ne ha visti un simbolo non è che funziona. Plus 2, più 2. Prendo la prima numero. Che cosa che mi fa? Prendo la seconda e la otto. Che significa? Che 2 significa? E la tua posizione, rispetto alla numero che mi prendo, ti posso ottenere della 1 e della 2. Clarito. Io essas no. Un nuovo foglio. Che chi maniere mi può ottenere no plus 2 adonante al no, no plus 1. Io essas la formula. Può ottenere no plus 2, che essas io, no, no plus 1, no plus 2. Se cosa la formula? Se prende no, che ha due no plus 1, hai che ottenere no plus 2. Posso che mi fanno? Se no, vi iras della mia posizione alla tua posizione che è la starto, vi comincia a schierare no 1, se è la tua posizione, che vi sumas no plus no plus 1, che avete ottenuto 3. E poste. Ti ho essere una moderna maniera. Cioè, giusto, però, mi clariga Steven Char. Ti ho essere Steven Ciui Bona in forma di Cristo e Zias. Ricchi Bonacci. Se, ed ora lascio si porto questa recursiva. Recursio è un grave principio per costruire un programma di linguaggio. Se viene a Bastion, viene a Bovas, avvi software. È anche un'altra maniera di rappresentare la Fibonacci Serion,
Tamen tio ne estas nun la plej interesa afero. Mi donos ankaŭ ekzemplon en programlingvo Co de tio en la parto de Hawk. Se oni scias la manieron, kaj oni vidas ke ne estas multe diversa, sed la afero estas la sekva. Ĉi tiu libro Apache estis multe donis multan impreson al homo. Kaj pro tio oni fondis specialajn lernejojn de kalkulado. Kaj naskiĝis du novajn laborpostenojn. Iam sciis ke estas abatistoj, homo kiu uzas la abaton por fari kalkulojn. Kaj nun mi havas ankaŭ algoritmiston. Esa es la mia maniera, la inglesa maniera por calculi. Edo ni vidas que ni havas du maniero en por alire matematico per calculado en tu tempe. Cai se vi prenas ian lerno libro pagio tu de Gnau, estas bella lindo de Gregor Reich, 1503, nomata la Margarita Filosofica, cae vi vidas tri homoi, ciu vi havas? Se vi havas, estas pli bone. Se vi ne trovas nun, vi brute donas un arbitro. Saluto tiun, un tempe, cae poste, vi trovas. Obrigado! Estas du viroi, ce du tabloi, uno usas la arabain ciferoin, ai libro, cae l'alia usas la abaco. Cae iena meso, vidas citium virino, cio havas strangai simboloi sur la vesto, se citium virino ne estas vere virino, se diino, effective, au, yes, duon virino eble, che tiu duon virino estas matematico mem. Ciu protectas la homo e ciu faras tion. Cai sube, mi povas vidi alian interesan bildon, figuro 2.3, disputo inter abacisto cae algoritmisto cum attestanto, che estas covrilo del libro de calculado de Adam Ries, 1515, che estas multe interesse, char, post la disvastigo della libro de Abaco, oni betludas pri kio estas pli rapide, la pli rapide calculanto, au calculisto, efektive, a calculisto. Cai oni betludas, no, mi et kiel abacisto estas pli rapido vi kiel algoritmisto, cai do oni betludas, cai estas atestanto, tio e in drinkeio, oni faras tion, mult foie, se ne nur por basae afero, ciu, vi devas sii, che se vi volis aciris labor postenon in universitato tiu tempe in iu urbo, vi devas pruvi vian sperton antau la tuta urbanaro, tiu vet ludas, porque du, unu contra alia, ti eses concurso. Cai tiu gainas gainas la postenon, cai alia eses exilita, ne nien povas enire in tiu urbo. Tiu eses tia tempe, ni havas historion pri tio, anedoctum pri tio, ni havas la tempon. Tamen estas giuste tio. Tio estas la pruvo. Kaj atestanto jam scias la rezulto antaŭe, kompreneble. Kaj antaŭ la tuta urbanaro, imagu. Kaj do tio estas vere interesa afero, kaj ankaŭ grava, ĉar ni vidos poste kial kun Leibniz. Ĉar la unua mensa eksperimento, kiu ni vidos por fari la postan paŝon al informadiko, havas kiel metaforo giusta è la metafora della disputo inter abacisto e algoritmisto. Se suffice, non, di tio, ciuccio buona Paolo? Yes. Do, mi devas dire a mia affero, comprenibile, por divastigici di una nova siaron, oni devas, oni, se oni ne inventus, la printan tecnologion
tio tutte ne poi so casi di mago copii permane ci tio un libro fate mi devas mori la dato mille qui mi quarcent mille qui è stato dato della unua Gutenberga biblio kai pritio mi volas anche o dire ion ci vi iam vidis bildon pri Gutenberga biblio e mio libro ci io vidis tio yes kia maniera aspectas la vi ci vi povas io mette prescrivi la via memoro chi aspectas Gutenberga biblio chi è libro ciò è grande o non grande? Grande. Bene, grande. Grande. Cari... E questo caso di questi... di finire metaforioni? Yes, di finire metaforioni, esatte. Giusto che io mi zela. E che io mi penso per Dio? Aspetta, che prendo con legno. Con? Legno? Ligno? Ligno. Yes, ligno, yes. Ligno, yes. Yes. Kai al kio ti similas? Alla maiunai, pli maiunai. Yes, libro. Prima novai. Prima novai. Prima novai libro, prima novai di Dio, esatte. La definita metaforo, au, ancora più bone, la sece va la caresho, questa stio. Clara esempio. Char oni propodis, Gutenberg propodis, producti man multe costa in biblion por la ecclesio, se scias che la legato e mese poco è tutte l'auta generale la venia estas chi è nici di e cae oni diras dominus vobiscum cae legas ciù dio estas la poca e la dio ascultas chio estas grava ne la leganto la laut leganto ne la ascoltanto la libro sed chio autoras la libro dio tio esses la modelo kai tio esses la tio granda impresa in vino, ciù? Kai nun ni havas ciù vi fos pronte doni ci tio ni buon anche no, yes ni havas, ni kiam ni pensas pri libro ni pensas a io no, tio multe pli mal granda kai kiam vi povas comporti kiam vi silente legas ciù? Kai vi havas autoron e Hartwig exemple. Tio esas parto della moderna revoluzio. Sed tio ne povis okazi e la cultura contesto di Germanuio tio tempe. Tio okazis en Italuio, char Italuio, anche Germanuio effettive, esis distribuita en multae eta statoi, kiel episo, exemple, kai speciale la Venezia Respublico, estis eblo liber pensadi kai publici ideo kai anche a sua bona iuda an comunumo kai do anche un liberezzo de penso laure di chiave punto che tutte ne estas banala feo in tiu tempo kai giuste pro tiu motivo oni comenzas el doni pli malgrandai libroi kai ne plu copii se in ceval calesce la manova il libro mese poco il libro se tu te non vidi la libro in me e tu tio mi credo che tio sia sgrava esempio cioè in effettive mi può dire in forma di che libro e changis interfazzo mio momento io senza tio retro dire cioè tio è giusto in forma di che maniera può dire ogni vere ami cumigas la rilato in un libro e chi mi est lieta e ti conforta e cosa può io mi volas che vince buma per Dio chi vi esprimigis perdono yes dir per Dio chi vi esprimigis changis interfazzo yes d'accordo. Interfazzo san kiel emetti da teno in computilo per clavaro o per muso kai ministro. E se non ha fatto la cambio inter
ekde la Gutenberga Biblio alla moderna libro. Yes. Esaminte grava factoro esus la malgranda quanto de homoi kiu povus legi. Yes. Yes. Ine kai ankaŭ se ili povus legi, ili ankoraŭ ne povus aĉeti la librojn. Ili ne havas sufiĉe mono, ĉar la kosto estas alta. Juste, juste. Fakte, ĉi tiuj matematikaj libroj aĉetis komercistoj, ĉar tio donas regajnon da mono, kiam vi havas lerta matematikisto kiu povas preni la kalkuladon de via varoj tra la tuta Eŭropo, venas la ŝipoj de la maro, vi devas elpreni la varojn, vi devas sendi, kaj tion estas la fakturo. Ekzemple, ideo de fakturo. Ĝuste pro tio, ideo de fakturo venas de Luca Pacioli. Kiu inventis la duoblan skribon, de kiu ankoraŭ nun ni kalkulas la varon, ĉu per duobla skribo, kaj tiu libro estas konsiderita la pli grava matematika enciklopedio, 600 infoliaj paĝoj. Pacioli ne donis multan da novaj aferoj krom la duobla skribo, tamen estis furor vendaĵo tiutempe. Kai yes, la tutoro è la summa di aritmetica, geometria, proporzioni e proporzionalità, che mi dirà che non c'è attiva questa svelchita in la praitala. Che anche a più, se io mi cambio, ogni comincia anche a pubblicare libro in la nazia lingua, in un'ora e la fine. Amico di Luca Pacioli è la fama Leonardo da Vinci, esempio in via verco divina proporzione, ogni prova vidi belega il figuro in poliedro e segue di Leonardo. Se ni deva smenzia ancora anche a Leonardo, ora via ferro, che ogni malcovris de manuto da Iaroi. Ciao, vi sias che Leonardo prenis noto in desegnis, cai prenis noto in flanca la desegnoi, cai en Madrido estis io codexo de cantio non. La codexo de Madrido. Originale not libro de Leonardo da Vinci. Chi è? Du pagioi resti sangruita, per molto da tempo. Gis chiam, du usona esploristoi iris, cae varmigis imin, cae do la duo por iris, cae oni povas fin fine legi ci tiu du pagioi. Cae imagino che du pagioi esis du aferoi, unu biciclo. Vera biciclo, biciclo con cenoi. Ne credeble biciclo con cenoi, che la tua estis calcul machine per dentrare, che io è considerata la nuova calcul machine, che il protio mi inizia stion, che io essi per dentrare. Tradui è stata una nuova definita metafora. Ciar, è la moderna epoca, ogni comincia a costruire, ma è grande l'entrato. Ciar, ogni jam conis d'entradui, d'una mese poco, principe in sonori turoi, cai dell'ecclesio, cai della urba registaro, cai multa e
havas sonorilo. Cari, ofte tiu de la eclesio estis pli alta ol tiu de la urba registaro en Eŭropo, ĉar religio estas pli grava ol politiko tiutempe. Tio estas vere grava signo de la rilato inter la politika povo kaj por konstrui la horloĝoj oni havas grandajn entradojn kaj do oni jam konis tion. Tamen oni devas atendi la moderna epoko por si povi havi malgrandaj entradoj por konstrui ekzemple horloĝojn. Kaj tiu afero kiun Leonardo da Vinci antaŭvidas estas la nova difininga metaforo, ĉar Dio iĝas horloĝisto. Dio iĝas horloĝisto. Kia? Ĉar danke al la novaj malkovroj de la ekzemple jarcento ni povas mezuri la tempon precize, kio signifas ĉiu horo egalas al alia horo. Tio ne estas tute banale, ĉu? Ĉar en la tuta mezepoko la ritmo de la vivo de homoj havas du kalendaroj: unu la kalendaro de la naturo, do kiun sunas estas tago, malsunas estas nokto, el tempo, protopo, kaj memkompreneble la kalendaro de la eklezio. Je kioma horo oni devas iri al la diservo, estas multaj diservoj, ekzemple la vorto espero venas de la latina vesprum, kio estas diservo vespera. E giusto la vorto venas de tio, che tio se havas multe signifo. Che chi ocasas nun, nun un tetrado, vi ne deva, vi povas mesuri la tempo precise, tio signifas che la gardisto della, Dio igias la gardisto della tempo, lo la horlogisto. Credo cio se changas en la meso della homoi, che è definiga metaforo. Cioè mi havas abstractan manieron mesuri. Kaj ni povas mezuri precize, do abstrakteco kaj precizeco estas la du novaj proprecoj de la nova moderna epoko. Kaj la unua alcun machino farita per la detrado esis giuste ne Leonardo au pli precise li desegnis tion ni ne scias se li successis construi sed Ibomo en 1968 construis exemplero l'aula de segnoi con multai polemicoi charoni diras yes vi io metto troita stazione viene po' asserti cosa può se ti ne gravas e gravas la grava fero è sta che vi povas jam pepri pensi tio kai vi havas la folio e la codexo de Madrido con la fibra di un maschino in die pagio 3d figuro 2.2 kai la lasta yes la lasta homo che mi volas paroli Primitivo e poco, tanto la pausa, è Girolamo Cardano, curazzisto della famiglia da Vinci, rinoto, ci vivamo il tio con assunto la lian, cioè vero in tio momento Europa è il centro del mondo, perché l'Italia è il centro del mondo, la matematica di tutto, chi ha trattato in Asmania, grande alto, chi ha
poste unua foie pri la negativa in ombroi. Ciu vi memoras che mi hiero diris pri la sclavezzo cae la romia culturo? Cae nun mi povas calculi bone la debitoi, cae dove povas procrasti, havi interessoi, cae tioi tui afferoi. Tutte nove afferoi. Cardano estas conata por la formula de Cardano. Cai por la base in de probabilezzo teorio. Vi havas portretto di Jacopo de Barbari, portretto pentre Jacopo de Barbari di Luca Pacioli, che io estis franciscano monaco, che vi povas vidi. Cai la via homo proxima li eble estas Albert Dürer. Do, ma buona fotocopiato tamen non por la video per tio. Cai tiene tutto per tivo e poco estas mi rediras mi ducendo du gis mi da ses mon nur per tio simbola dato di parola lo sposta a pausa tecnico. Do, e ni finis la unua parto, ni comenzas nun la dua parto di la origine di informatico, cioè nun ni havas cion preta en la historio por comenzi la veran vojon in iu sense. Ecte, jaro 1600, nur. Tiu jaro estus ege simbola, char Giordano Bruno estis forbuligita della Rom Cattolica Ecclesio pro Ereso, char li pere di matematica e cerumale, filosofe e rimedoi, esemple, anto posis che existas sen fina numero da planeto che tio ne può vedere ne può vedere accetti tio sempre ne accetti che a terra essa sia la centro dell'universo se vi memoras esis grande changio de la ter centra astronomia alla sun centra astronomia che tio ni ne provas tamen tio essa la epoca che comenzas de ci tio chiaro da dec se poi accetti. Io, ma con dire, Renato Cartesio dice che ci tiro il accento, è stato il accento della matematichigio del naturo. Chi oggi significa? Significa che antao certi momento ogni esploris naturon per ne matematica e rimedio effettive ne matematica e quanta e rimedio ne misuras ancao ec matematicisto e ne misuris effettive char minisias che matematico esis distividita in algebro e geometrio. E non che ogni devas fare è stas unigi, per avere una matematica. Permesso a me, leggi spezimenon di Galileo Galilei, brava tala fisicisto, del tutto poco, chiu clarigas, bone citi un concepton, ti eses ege fama citagio. Natura filosofio, cae per tiu termino ogni intensas diri la nova maniera relativa alla natura, scribitas in ci grandega libro, chiu daure malfermigas anta omniei oculoi, mi diras la universo. Se ogni ne povas comprendigi, se antaue oni ne comprenas la lingvon kaj konas la karakterojn en kiu ĝi skribitas. Ĝi skribitas en matematika lingvo,
kies karakteroj estas trianguloj, cirkloj kaj aliaj geometriaj figuroj. Sen tiuj maneblas homi kompreni eĉ unu vorton. Sen tiuj oni vane vagadas tra obskura labirinto. Kaj memkompreneble la aŭtoro de ĉi tiu natura libro estas Dio denove. Kaj oni komencis diri: se Dio kreis la naturon scribante la vorto in per matematica lingua, kaj considerite che Omaro estas parto de la naturo, la homa menso estas parto de la naturo, do ankaŭ la homa menso devas esti scribite en matematikaj rimedoj. Fakte, Thomas Hobbes, angla filosofo, same poche, e conducis ci tiu una resonimion che mi just diris, en verco, titole Computazione Semilogica, esperantigleble kiel pricomputado ali volte logico, cae notu bone citi un titolo, cio signifas la logico, la maniero cio mi povas ordigi la conceptoi, funccias per computa in materoi, en computa in metodi. Cae, li diras exacte, observan citajon, o resonado mi intensas computado, quiu consistas en unigado de plurai etsoi por adicii au subtrahi etson de alia orcii la resto. Resonadi estas la sama fero de adicii au subtrahi, cae cia resonado reducteblas al cinurai mensae operazioi. Oni conas citiu concepto, cie la isomorfismo resonado computado. Isomorfismo resonado computado. Kio estas tio? Nova difinita metaforo. Kiam ancora hodiaŭ oni dire ke foje oni aŭdas tiun metaforon sub alia formo, sed mi diras: do, mi credas, mi parolas pri la cerbo de la computilo, au la menso de la computilo, au mi diras: jes, mia computilo ĉi tie ne funkcias bone, au io simile, kaj oni konsideras la menson kiel la softvaro kaj la korpo kiel la hardvaro. Tute metafore, memkompreneble, ĉi tiu metaforo venas de tiu epoko, efektive. Ni vidos tion. Komencas en 1600, prescau, cae iras gis nun. Gis nun. Tio estes la isomorfismo resonado computado, per cio ni multe parolos, char estes mult flanque debatebla, se gi validas au ne. Tio estes iun pasio plio lullo, char lullo nur combinis, se ci tie vi havas ne nur combinato, vi fas anche un regulo in tua combini, algoritmo e regulo, che do essa più riccia strutturo. Per la nuova scienza e trovoi, nella nuova fisico, nuova astronomia, cotto po, oni havas du novain aferoin, unue, oni havas novain numeroin, exemple, mi vidos logaritmoi, cian antaue oni ne conis, cae tio logaritmo vine povas calculi per abaco, edo comenzas starigi la necesso pri nova mecanica rimedo por fare tion, cae due, oni havas amason da quantai datenoi, cae oni devas ordigi tioin,
che do la problema di classificato prevena su nuova forma. Yes. Senza me che ogni povero dire che antaue la impaso esses pri la qualitoi che un ogni povero vidi o senti che poste esses matematico. Yes. E do la quantico. Quanto. Yes. Quanto ne la qualito. Giusto. Yes, yes, yes. Mi tutte approvas ti rimarco. Se dubbe, io sto a sottolineare una grande, grande rivoluzione tra moderno e poco. Yes. Che do mi vola un vidi, chi a maniere non li povas solvi la problema del classificato. Mi havo tre definite in metafori. La unua è arbo. La dua è stuparo. E la tria è questa mappa uretto, la ordo ne grava su tie, non li può compare in un tia, senza problemi. Doc, esempio, ogni parola spring, arbo di scienza, in latina, dai, fresca comprensibile in sperando sempre. Arbo di scienza. Ciò significa che mi ordigas per emettante sur abstracta arbo via stiaro, via concepto, la radico è la più generale, cai nella brancio e più speciale, cai nella folio e ancora più speciale, specialega. Cai per tio mi vola stonia via esempio. De un lunga grava pensulo del tipo poco che uno vince John Wilkins gli esti si era lì episcopo dell'angla ecclesio gli esti scritto di memoras tun se gli esti anglo apostolo memoras se tam li esas molte conata charli kun fundigis la societon de regio Royal Society unua la plei grava e societo e prescienzo del mondo de tiam gis nun ancora Britulio avis multa gravan rolon en tiu tempo e la nova naturoi ni memoro ancau comprenendo di Newton cae aliai ni ne povas profundigi in tio se vi volas doni al vi exemplon de scienza arbo tiu epoca cae ne hazardi mi electi John Wilkins cia giuste la critico a Wilkins inspiris Leibniz che permessa di fare alien stupon alla forma ligio del matematico e che grava por informatica in punto che speciale computica e do il progetto di Wilkins è di costruire un tronchio della dicretaggio. Cia siaro vera, reale, K
kai pro tio li podis trovi la reala e caractero e de citiu libro, la libro de Galilei. Do lia verbo estas nomata Real Quarters. Reali caracteroi, chiaro 1666, Londono, cai tivi caracteroi, lau la intenso de Wikis, devas esti la perfecta linguaggio por senso. Chio li faras? Li faras tabelon. Multa tabello e anche utile è stas prodotto della print revoluzio portigi bone da teno e tabello e antau in esisti e facile ogni ne si per pensi sul tio usi la tabello e hai esempio mi avis guarde generale e generoi che si dividas in 221 differenzoi e chi è e chi ogni e tiras 2030 spezioi. Chiu temas, mi donas exemplo. Questa specimeno de reale caractero in un. Granda do e significa elemento poste vi adona su un litero un po' iri tra curi l'arbon alla brancioi cai brancetoi e do deb questa spiro char fairo estas tipo de elemento dove vidas che ni iras della generala concepto al speciale concepto che ni posa ancora iri li sube li nella dettagli deb alfa li anche usa la greca alfabeton che estas la nuova spezio che estas flam. Cioè, Dio è la vera unua Europa contro Dio. Precio, se vi rigardas figuro 3.1 di pagio 36, mi enigis la generale schema del reale caractere. È praticamente la grande scrivita, tamen. Generale schema, capitolo 1, pagio 23 della originale. Ciui tipoi de agioi cae conceptoi al ciu nomoi oni devas agoni povas esti dividigitai en la sequvai maniero generalei cae mal generale. La mal generale oni povas dividigi en agioi ali nome trascendai cae strascenda agioi e poas esse generalai, rilatai, mixai rilatai, au rilatai allagado, cae agiai au vortai, fiesus la discurso, cae de tiu oni poas havi alia. Speciale. De generalai au speciale. Vi vidas, tiu esas vere arbo,
ti esas algo che samkiel se oni conas program lingvo de computilo oni vidas fotocodon esas preskaŭ la samo esas skribite tiel ĉar la generala estas tie la maldekstra parto kaj kiam oni dextrumas o unu paŝo signifas iri super un arbo. Do se oni komencas skribi je la dextra parto, ekzemple iru alla fina vortero, tio estas eklezia, rilata al eklezio, ecclesiastica, tio estas skribite je la dextra parto, tio signifas ke tiu koncepto estas speciala, branĉeto, ne radiko. Kaj vi povas vidi konceptoj de kreitaĵoj, ekzemple mondo, elemento, kaj en la elemento li havas ŝtono, metalo, herbo, floro, folio, arbo, fiŝo, besto, birdo, magnitudo, spazio, misuro, kaj li volis classifichi cio imago imago che oggi significa che il moro gli essa se ci scopo che tio anche ogni deva sustrechi tio fatto se di ne fare snur tio cioè tio è antologio che essa è grava sed di anche construis grammatico do regulo in por combini che por traire quaso la ontologia è stata data in base che la regula è stata la programma per se ci la data in base quaso la sama la concepto è stata la sama comprenibile la religio è stata tutta lia se la concepto iam è stata la moderna ni venas de tiu concepto che vitis mi anche do una specimeno della grammatico invece di è Kion li faris? Li aspectas quasau cina e caractero. Cia, en tiu epoco, Europa esis multe impresita de cina lingua. Cia, ie la voio de la seto, dinastia setumado, do tiu materialo per tiu oni... Silco. Silco! Silca voio. Danco. La voio de la silca voio oni contactis de Europa oni econis la Cina culturon, cae ciam oni vitis la Cina scribagion, ili es ege mirigitai, cae ili anca ostis, tiu ci lingvo de tiu multo da iaro existas, eble, ci tiu lingvo estas la plei proxima alla origina lingvo de Adamo, la unua homo, la unua creitaggio. Do estas pli perfecta o la miai, cae do multa e clerulo et tiu tempe clopodis imiti tutte creeme se li volas citiu scribagio, cae effettive se li vidas quelcae
simbolo in cui Wilkins usa per combini è la squadra o cine scribaggio. Ti è la cultura causa. Alle case non ne comprena chi è il vero, se fresca aspetta chi è il cine scribaggio. Do, li anche ho havas du generale con mi regulo e uno è il sinonimio li donas ti un esempio event summe ilazion che ti è stas evento o perifraso che li giuste donas che o por indichi la domo de monacoi o in devas diri monacheio son chi è esperato vero. Kai ankaŭ havas kelkaj transcendaj particles, transcendaj partikloj, tio estas preskaŭ prepozicioj. Do tio ne gravas la detaloj pri tio, sed gravas la fakton, ke li bone disvidigis la datenojn kaj la regulon. Alia interesa afero, ni antaŭe diris, ke ekzistas du mil tridec specioi, se tiu ne estas la completa listo. Li diras, se vi bezonas, vi povas, per generale generoi cae differenzoi, vi povas combini, crei, l'aula reguloi della perfecta lingua, nova in un specioi, l'au via bezono. Lia espero estis. Mi estas John Wilkins. Vi estas dana cleulo che usa la reale in caratteroi, cae do, vi povas comunichi per lettere al mi, scrivante tia maniere, una caratteroi, cae vi povas compreni chi vi diras, ec se vi ne stias l'anglan, exemple. Cae, se ni rencontas, uno la lia, ad esempio, in Copenhago, cae vi ne stias la dana, cae vi volas clarigi al mi via in pensabon pri filosofio, vi povas diri debo de alfa in sfida che mi comprendes. Tio es di ideo. Me comprende che ideo ne funcias, se tio ne gravas. Char, lia la clopodo de Wikis es la nuova clopodo en occidenta mondo, fari in sfida. Cae tio clopodo vecis multo da reagoi. Cae giuste la reagoi anca o esist interessa. La alia yes, la alia metaforo che ogni povas vidi estas la metaforo della reto. Cioè, inter la reagoi multe diris, oh tio, in maniera questa serie confusa. Effettive, ogni povas atingi per tio reguloi la sama risulto in de plura il voio. Donne timas giuste pria ago. Mi clarigas. Mi supposu vidi arbon della inversa maniera. No, radico estas la pinto. Tio estas la radico. Cari, ci tieni trova sta concetto. Rigenerarsi A, posto S, Bo, So, Cio, Do, E, San Mimelae, Bo, Bo, Gio, Po, Ho, I. Chi è S, A? Se vi volas attingi Gio, de A, chi mi devas fare? Chi è S, La? Voglio o attingi Gio, de A? A, Bo, poste, Cio, Cio, Gio, Bo. Chi è questo?
Dio. Voglio fuori di me. Tio estas abstractado. Qui fins habis ancai aliai manieroi per fare tio. Esempio, discipus patron. Supposu che vi dava sali a voi. No, vi può passare a lì in maniera un attimo di gio. A, io, so, ciò, ciò. Tu mi das? A lì passa stie. So, è stas bisognato? So, yes, ne, grava. Giusto? Giusto rimane con ciò, ne, è stas bisognato, ti è stas grava. Esatto. A, io, so, ciò. Io ciò ciò, giusto? Tio non è stato più algo. Tio è stato più complessa struttura. Io non posso non mi retto, non manco a un semina. E giusto, tio i rimedi, la santa in panoi, le wikis, multe riproci salì. Sed, per me, in un tempo io culo, non posso dire. Io rimarco che un fare su nuova foglia Umberto Eco, la conata signorologa. Mi lega del pagio 3.6. Cai se la mal perfetta traito della sistema est male profetema virto. Presca usciainas che Wilkins obscure revis al io, chi un nor ni non tempano eco dio povas nomi, di eble volis construi hipertexto. Io è esatto la struttura che unicava in un interretto un tempo. Non posso dire, io un troigeble, che Wikipedia è sempre la realizzo della regola dei wikis. Cioè, vi posso acclacchi a multa in ogni maniera e voglio e vorrà tingi la però in serci la serporto in o acclacchi, non è esatto vero, cai la intenze di che vedio deve steni la tutta anziana, ciò? E do ogni cosa di ritio, in mano. Se ci tiu voglio, pardon, ci tiu metaforo ancora ne realigias, per molto da tempo, ogni prefera salire al metaforo. Io essa stuparo. Stuparo è una semplice struttura, esempio l'alfabeto. A, bo, so, ciò, zo. Per me in un tempano il CTU orlo è tutte banale. Se il CTU ne estis, chi am di devo cai dall'andera? Decidis in sia enciclopedio. Usi ci tiun ordon, estis grandega i reagoi. Chial, char la vorto popolo, venas anta o la vorto regio. Temas per la tempo della Franza rivoluzio, che tiu esas la feroi. Sulla popolo valora spiro la regia. L'audi de Roca e d'Alambert, yes. Che tio essas la giusta universale sen debatebla ordo. Tamen estes debatita molte, molte disputo in tio. Molte. La vantaggio de Stuparo estas simplezzo, compare un arbo aureto, mem evidente, cai sube estas da facto che ciu elemento della stupo, cioè ciu stupo, elemento della stuparo,
ciu literon, tiu case, gravas sam kiel aliai. Ciui sekvas la principon de egaleco, eble dirus Ron. Kaj giuste, estas demokrata, estas pli demokrata. Efektive, tio operas, kaj havas multan fortunon, monŝancon, en la posta. Jacento. E coca jacento. Credo tio esas la tutto pri la infinita i metaforoi della siaro e la nova mondo. Bone. Kai luna mi changas demo. Mi antaŭ klarigis ke informadiko havas du grandaj matricoj, unu estas abstrakta, la alia konkreta. Abstracta voglio, venas de matematico, alunico, multe da fero e viene, infine a soft baro. La concreta, tabaco. Concreta parto, venas de arco, alla doma scivoli, molte da feroi, infine al rapparo. E questa è la base, la doma trizzoi, effettive né di informatico, se di computico, in più caso. Computica e matrizzo. Mi già vidis che computico estas grava parto di informatico nella tutto, cioè grava parto. Cai tra la tutta curso mi omette saltos della stracta voio alla lia voio e estas reloi della sama fervoio. Li ras parallele tra la pistolina. Nun, mi vidis io mette propodoi per logicumado post Aristotelo, se ancora mi havas multon trairenda vojo kaj nun mi saltas al alia relo kaj ni vidos la dronmaŝinon, ĉar ni vidis ĝis nun tio unua ideo de Leonardo da Vinci, sed tutte ne hazarde, multai scienzistoi cae filosofoi del dexepa iarcento, inclusive de Pascal, Blaise Pascal, Pascalo, cae individus anca aliai, construis fisicaen machinoi por faciligi la laboron de la matematicistoi. Cio esas ili mem? Ili besonas, ili mem construas. Do, mi vidu kelkaj, ne ĉiuj, ĉar mi povas fari tutan kurson, sed kiel jam dirite, ĉi tio ne estas kurso de listo de maŝinoj, ne estas kurso de ideo. Do, mi elektis la maŝinojn, kiu havas kelkajn novaĵojn kompare kun la antaŭaj maŝinoj.
Ĉu tio estas klara? Bone. Unue ni parolas pri Skoto Nepero, Johano Nepero. Johano Nepero estis matematikisto, fizikisto kaj astronomo, kaj li enkondukas logaritmojn. Oni comenzas, ciar logaritmoi ne ciui comprenas, oni comenzas confusi algoritmoi, cae logaritmoi, cae protio ne plu usotas algorismus, sed algoritmus. Ciar oni vere ne comprenis tion. Cae, infatti, libro estas de mirifici logaritmorum canonis descriptio, prescrivo della canono, canono è la normica forma per la merita e logaritmo. E poste anche ogni donas alien vercon, raptologie, rimarpli bastonet metodo, in cui li prescribas tri meccanine rimedio por calculato, e ci spamma post la itala traduco. Chiave, minzen, ecco, minzen, tri. Do, ci tiu estas, ni ne vidas la detalojn, sed la interesa afero estas che oni povas uzi bastonetojn kaj enmeti la bastoneto en la ĝusta ordo por trovi facile la logaritmon. Se vi iam ajn uzis logaritmon, vi scias ke kalkuli tiun tutemane estas terura afero, vere terura. Fakte li diris tion, konsiderinte ke ne estas nenio che il prave opinia studente di matematico, tia la ziga por matematica practico, che chiudo una splida genaggio, che l'obstacolo scalculato, un pivot obbligato, dividato, e tirato da quadrata, che cuba i radicoi, le grandi nombroi, chiui cromesti, che nuita tempo perdo, e mas al multa in sida e raroi, cioè se rifarà tio calculato mense di posta rari, mi comenzi do consideri il mio menso, per chi certa che è pretato, mi povus fuori dici ostacolo. Chi ongi signifas? Li sercis automatigion de calculano. Pretio li estas grava. Cioè li diris, mi ne povas tempo perditi, mi ne volas trovi la legge della natura, ne calculi. La calculato estas comporti. Povas fare i machinoi, li boni. Che è protio ogni parola per i comput machinoi. Se lì ancora lì a maniera sta ancora un segno di entrata che è giusto per tio ogni ancora havas la definita metafora di abaco. Se vi vidas figuro 3D3 è sta slux esempio di nepera abaco, ogni parola è scritta nepera abaco, quancam ci tio ne sta abaco, se abaco igis gisti un tempo generale vorto, ombra vorto por ciu spezza calcul machine. Nur e 1666 giuste, yes, Gaspar Scott construis cilindra machinon per d'entradoi por che ogni povas turni la cilindroi che trovi tui rapide la giusta logaritmo. La unua vera comput machino venas de Germanujo. Construis gin Wilhelm Schickhardt, astronomo dell'Universitato di Tubingo.
Kai nomis gin rehen machine. Ĉu vi povas traduki por ni rehen? Kalkuli. Kio? Kalkuli. Kalkuli. Juste kalkuli. Sed machine con S. Con S. M. Mo. Ah, oh, yes. Yes. Juste. Dankon. Sento, machine por kalkuli. Perfekte. Kaj machine por kalkuli. La interesa afero estas ke li sia lavoro estis tradukita en la angla ne kiel calculating machine, calcul machino, sed kiel calculating clock, calcul horloĝo. Tio estas interese, ĉar en Anglujo, en Britujo, oni havas alia metaforon, la metaforon de horloĝo, kiu mi jam parolis antaŭe. Tio estas interesa. Kiel li faris tiel por calculi la rondirado de planedoj ĉirkaŭ la Suno? Kaj fakte li sendis leteron al Johano Keplero, en kiu li asertis la samon. La sekvon, la same rezulto en kiu vi, kiujn vi obtenis per kalkulado, mi klopodis lastatempe obteni per mekanika vojo. Kaj do mi konstruis maŝinon, kiu aŭtomate aldonas la donitajn nomojn. Do, alia ekzemplo. Tio estas la unua ekzemplo, kaj marku la daton. Li estis la dato, jes. Eble la maŝino estis jam preta, sed mi scias, ke estas preta de la letero de tiu. Dudek jarojn poste ankaŭ Blaise Pascal, la fama franca filozofo, kiu ankaŭ laboris en financo por familiaj kialoj, ĉar la fakto ke filozofoj povas studi ege ofte en tiu tempo ili venis de riĉa familio kaj riĉaj familioj estis komercaj kaj do oni jevia sano kaj ofte oni devas ankaŭ helpi al kalkulado, kaj do li konstruis maŝinon por kalkuli. Kaj en 1942, pardonu, 1642, mem kompreneble, li prezentis Pascalino. Pascalin, vi vidas la originala desegno de Pascal? Ne, tio estas ne de Chica, pardonu. Ne, estas la alia paĝo. Li diris: Pascal, mi prezentas al la publiko malgrandan maŝinon, kiun mi mem inventis, per kiu mi povas senstreĉe ĉian aritmetikan operacion fari kaj tiel eviti laboron, kiu ofte lacigas la spiriton. Denove ĉiuj diris: mi ne volas kalkuli permese. Kaj tio estas alia ekzemplo. Povas vidi je la posta paĝo figuro 35 paĝo 40 la interno de Pascalin. Kaj kiu mi volas kial mi menciis tiun komputmaŝinon, rigardu la detradoj kaj se vi memoras la bildon de Leonardo da Vinci estas preskaŭ la sama. Kaj alia interesa afero de Pascalin estas ke ĝi Pascalin estas pli iomete granda kiel ĉi tiu legopito. Tio signifas ke estas portebla. Che anche questo è grave affero. Se vi avete qualcuno macchino che vi deve svoiaggi, vi deve portici. Chi è più povero stanta o vidi, tio, questo è grave affero anche a ogni revita la sama, nel senso anche a poste nella moderna e poco di computico, ma in comprenibile, non mi avete portevole macchino e per il CTU, cioè mi avete assolutamente detto loro. Io sono portevole, per andare a ogni ne avete portevole, kaj tio neceso kaj oportuno havis jam homoj tiutempaj. Jes, do mi pensas ke nun estas eble fini la lecionon, ĉar morgaŭ ni devas alfronti Kartezion kaj Leibniz kaj estas pli bone malfermi la diskuton kaj la prezenton kaj fermi en unu nura maniero, nun
nur un minuto por comenzi esas magoni. Kaj do, dankon kaj ĝis morgaŭ.